Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala junaha 'alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum alimallahu annakum satadhkurunahun walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'zimu 'uqdatan nikahi hatta yablughal kitabu ajalah wa'lamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum fakhdaru wa'lamu annallaha ghafurun halim. La junaha 'alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariidah wa matti'uhunna 'alal musi qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'rufi haqqun 'alal muhsinin wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansawul fadla bainakum innallaha bima ta'maluna basir. Wala junaha wa fi qira'atin fala junaha. Ati enek sing fala junaha, enek sing wala junaha. Wala junaha lan ora ana dosa iku maujud alaikum ing atase sira kabeh ayyuhan nisa ayyuhal auliya fi ma fa'alna fi anfusihin fi ma ing dalem perkara fa'alna kang lakoni sapa nisa fi anfusihinna ing dalem awak dhewe nisa minatazayun nyatani perhiasan wa ta'arud lan mentokaken lil khutabi maring pira-pira wong kang lamar bil ma'rufi oleh fa'alna bil ma'rufi lan perkara kang bagus kang den weruhi ing dalam cara syara wallahu bima ta'maluna khabir. Iki sing keterangan dek ngenane diaturaken kapan-kapan wong wadon niku fa iza balagna ajalahunna ditinggal mati terus kewajibane iddah petang wulan 10 dina. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa asyra. Nek ana wong ditinggal mati kudu dan ninggal wong lanang ninggal mati ninggalno pira-pira bojo. Jadi utawa bojo siji. Maka diwajibkan sabar melaksanakan iddah dengan dirinya. Artinya nopo bi'adamihim anin nikah arba'ata syurin bi'adbujihin iddah kelawan awake dhewe ba'dahum sawise ditinggal mati ai nopo ai ba'dahum anin nikah didono sangka nikah arba'ata asyhurin wa asyra. Cara niki sebagaimana pendapatnya Syekh Hasan Basri, wong sing iddah niku wajibane nggih niku namung siji. Larangane nggih namung siji. Apa larangane nikah. Ati wong sing ditinggal mati wajib iddah dalam arti dilarang untuk menikah, sabar sauntara selama 4 bulan 10 hari 10 malam. Saliyane wong sing hamil, nek wong hamil idai ayadna hamlahun
Nah, pokok sing penting wis nglahirno anak senajan sing lanang durung dikubur. Pokok sing penting dhek wis nglahirno wis entek idahe. Wa ulatul ahmali ajalhunna ayyadna hamlahun. Kemarin sudah kita jelaskan memang ini ada kontra di antara ayat nikah dengan ayat idai wafat karo ayat hamil. Lek didelok sangka matine mestine kudu ningali, kudu menunggu 4 bulan 10 hari. Tapi kalau kita lihat dari dawuh wa ulatul ahmali ayyadna hamlahun, geniku wong wedok ketika hamil mongko iddahi adalah wadul hamli wa ulatul ahmali ayyadna hamlahun. Nah dari sini akhirnya terjadi perbedaan beberapa ulama, di antara ini kalau dari Sayyidina Ali dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwa wong hamil yang ditinggal mati niku idahnya mengambil yang paling jauh dari kedua idah. Berarti kalau dia itu lahir sebelum 4 bulan 10 hari, ya menunggu 4 bulan 10 hari. Walaupun sudah 4 bulan 10 hari, kalau masih hamil ya harus menunggu sampai hamil. Nah ini menurut riwayat saking Sayyidina Ali dan Ibni Abbas, ini termasuk kaul sing akhwat, kaul yang berhati-hati. Tapi kalau menurut jumhurul ulama, orang yang ditinggal mati dalam keadaan hamil niku idahnya ya pokok sing penting sudah melahirkan, walaupun suami belum dimakamkan, bahkan belum dimandikan. Nah, yang mulane bengi bojone mati terus kaget langsung nglahirno ya. Nah, niku isuk bojone durung dibudalno rabi wis kena. Nah, bojo sakal niku iso. Lek wong lanang nggih ngoten, lek wong lanang niku bojone durung diberangkatno ya iso rabi lek wani tapi mehan. Wani lan laku. Wani gak laku ya padha wae. Lah jumhurul ulama berpedoman bahwa iddah hamil itu melahirkan walaupun dalam keadaan ditinggal mati. Ini berdasarkan dengan dalil Quran dan hadis. Untuk dalil Al-Quran yaitu melihat dawai Allah wa ulatul ahmali ajalhunna ayyadna hamlahunna. Ayat ini umum baik itu mutolaqah dan mutawaffa anha zaujuha, yaitu orang yang ditolak atau ditinggal mati. Dan ternyata Allah Ta'ala menjadikan iddah dengan wadul hamli. 2 hadis yang diriwayatkan dari Subai'ah al-Aslamiyah, dari Subai'ah al-Aslamiyah, beliau itu menjadi istri dari Sa'ad bin Khawlah. Nah, Sa'ad bin Khawlah itu gugur dalam perang Badar. Gugur niku sedo dalam perang Badar, dan orang yang gugur dalam perang Badar itu ditanggung swarga. Akhirnya wa mimman syahida Badr wa futufi anha bi hajjatil wada. Mati di dalam ketika waktu hajjil wada, beliau dalam keadaan hamil, ditinggal mati sing suami, dia dalam keadaan Sa'ad bin Khawlah ini bukan wafat, tapi ikut hadir dalam perang Badar, tapi wafatnya pas haji wada. Pas haji wada, haji terakhir.
dan istrinya ini Subayyah dalam keadaan hamil. Kemudian tidak lama, belum sampai 4 bulan 10 hari, ternyata dia melahirkan. Dan falamma ta'alat min nafsiha ay tahurat min damin nifas, ketika beliau sudah suci dari nifas, maka dia menawarkan pada orang yang melamar, dan akhirnya beliau masuklah melamar kepadanya Abu Sanabil bin Pikak. Dia mengatakan, mali aroka mutajamilah. Wis nawarkan demen toaken itu nawaraken dirinya pada orang-orang yang mau melamar. Niku sunat niku ora apa-apa. Dadi ana rondo le ora wani saiki pakai WA ngono lho kene. Mbak Jel sampean ora kepingin keluarga maneh to, aku saiki rondo. Lha ngono kan niku kesunatan niku kan. Lah sampean pian niku ngoten niku ta'arudon niku nawakaken tajam anak nawakaken. Ditajam malat lil khutab. Hati dhek niku berhias untuk menerima lamaran. Terus Abu Sanabil masuk, tahu mali aroki mutajamilatan laki tazawwajina nikah. Wallahi ma anti binakikin hatta yamurra alaiki arba'atu asyurin wa asrah. Loh sampeyan iki lho. Sik durung petang wulan 10 dina kok moro-moro macak tawa-tawa karep njaluk ngrabi neh iki lho. Demi Allah sampeyan iki durung iso rabi rek durung oleh petang wulan 10 dina mergo dawuh Allah walladzina yatwaffawna minkum wa yazaruna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyurin wa asra. Nek Subayyah matur nolak. Falama qala li dzalik jamak tu alaya siapi hatta amsa itu fa'ata itu Rasulullah. Mas Abu Sanabil mengatakan kepada saya semacam itu, langsung aku bersiap-siap di ngumpul pakaian ini gawa bangkelan, terus sore-sore sowan datang Rasulullah. Fasa'atu antari saya tanyakan kepada Rasulullah, niku lho kula niku pun lahiraken kok Abu Sanabil ndawuhaken nek mboten parang rabi sadurunge petang wulan 10 dina iku dos pundi. Fa'aftani bi anni qad halaltu khina wada'tu hamli. Dawuhe Kanjeng Nabi, aku ora apa-apa rabi lek wis waktu nglahir wis paring lahirno. Fa'aroni bidazawuj ibadahli. Wis gak apa-apa kowe rabi lek wis enek sing cocok jan in badali niku wis enek sing cocok nang awakmu wis ora apa-apa. Niki dasare jumhur yang mengatakan orang ditinggal mati itu tetap kalau hamil ya idai tanggulan 10 dino dengan catatan hamilnya itu memang miliknya dia, miliknya si mayit, bukan milik naratoring, bukan miliknya orang lain. Lah qala Ibnu Abdul Bar wa qatruwiya anna Ibnu Abbas raja'a. Maka menurut Syekh Ibnu Abdul Bari Ibnal Malikiyah, beliau mengatakan ada riwayat bahwa Ibnu Abbas itu telah mencabut fatwanya yang asalnya mengatakan idahnya paling banyak di antara keduanya, paling jauh itu paling banyak. Kalau melahirkan sebelum 4 bulan 10 hari harus meneruskan 4 bulan 10 hari. Kalau sudah 4 bulan 10 hari belum melahirkan ya harus menunggu melahirkan. Ternyata Ibnu Abbas itu sudah rujuk lagi, roja'ah, kembali kepada ikut pada hadisnya Subayyah ketika beliau di debat seorang dihujah dikalahno karo hujah niku. Yo bener jenenge. Dan hal itu benar bahwa santri-santrinya Ibnu Abbas sendiri aftau bi hadisi Subayyah. Ternyata fatwanya yang menggunakan hadisnya
Subaiyah tadi apa, yaitu pokok sing penting melahirkan ya wis ucul, wis lepas idahnya. Lah Syekh Qurtubi ndawuhaken fabayyan al-hadis anna qaula ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna lahunna mahmulun ala umumi fil mutallaqat wal mutawafat anha azwajuhunna. Wa anna iddatal wafat mukhtasatun bil hamil minasynfaini wa yaqtadu hadza bi qauli Ibnu Mas'ud man syaa bi ahlatihi inna ayatan nisa al-qasra nuzilat ba'da ayati iddatil wafat. Hadisnya Subaiyah itu menunjukkan, menjelaskan bahwa qauli ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna hamluhunna ini adalah diarahkan, dimaknani umum, baik orang yang ditolak atau ditinggal wafat. Dan idahnya wafat khusus dengan hail. Hail itu orang yang di idahnya wafat yang 4 bulan 10 hari itu khusus kepada hail. Hail itu orang yang tidak sedang melahirkan atau sedang hamil. Jadi iddatul wafat muhtasun bil hail. Hal itu dipertegas pula, diperkuat pula dengan dawuhnya Ibnu Mas'ud man syaa bi ahlatihi inna ayatan nisa al-qasra nuzilat ba'da ayati iddatil wafat. Siapa yang masih mengendaki dengan ahli dengan keluarganya, bahwa ketahuilah ayat nisa yang menjelaskan ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna hamlahunna itu diturunkan setelahnya ayat iddatil wafat, setelahnya ayat yang menjelaskan iddah wafat. Dan niku kemarin kemudian diteruskan lek wis entek idai fa idza balagna jalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Lek wis entek idai, dan ikomang idai ada khilafiyah, tapi sing jumhur idahnya habis dengan melahirkan. Maka tidak masalah bagi mu'awliyah, biarkan saja apa yang telah dilakukan oleh si orang nisa, hal-hal yang asalnya diharamkan pada orang iddah, yaitu tazayun, berhias, dan hal-hal yang diharamkan pada zaman iddah karena untuk ikhdad, untuk musud. Musud itu menjauhi berhias, baik itu dalam pakaian, wedaan, minyakan, dan lain sebagainya. Perhiasan itu apa itu? Untuk berhias itu pakaian, minyak, wedak, kalung, lipstikan, celak, dan lain sebagainya itu dilarang. Lah ukurannya berapa? Kemarin saya katakan sing paling penak niku lek ngukur, yaitu pakaian-pakaian yang biasanya digunakan untuk becek niku ra oleh ngene ya. Nah, sing oleh pakaian-pakaian sing biasa digunakan untuk di rumah. Nah, untuk nyambut gawe mboten mawon niku lek gampang niteni ngoten. Kalau menurut kitab kuno itu jabarno sulit, karena dalam kitab kuno niku menggunakan pakaian sing diwedel berwarna, barang itu tidak boleh. Karena memang waktu zaman dulu berwarna itu merupakan perhiasan yang maksudah. Tapi sekarang itu tidak ada pakaian yang tidak berwarna. Semuanya berwarna dan itu tidak berhias, berwarna semacam itu. Koyo ora kelap-kelap ngoten niku. Pakaian sing katene becak kan kelap-kelap menung kae, sing di omah ini berwarna ya gak masalah ngoten. Kecuali kalau memang ada hajat seperti sakit mata dan lain sebagainya, membutuhkan celak ismit, silahkan digunakan celahan pada waktu malam, kemudian waktu siang untuk dibusek.
Dan tidak boleh keluar dari rumahnya mejeng-mejeng itu tidak boleh. Tapi yang boleh keluar kalau memang keluar yang memang untuk kebutuhan, untuk hajat. Seperti halnya tidak ada yang nafakoi, harus berdagang, menjual kain, menjual apa, atau pergi ke rumahnya tetangga untuk cari hiburan. Pokoknya yang penting gak rasan-rasan. Nah, rasan-rasan yo haram. Nah, hiburannya ya hiburan apa ya, hiburan bisa hiburan mengajar. Termasuk hiburan-hiburan untuk mengajar itu boleh. Makanya guru negeri barang itu malah justru tidak usah mencari minta cuti untuk idah. Makanya nggak usah minta cuti untuk idah, ya seberangkat aja kerja, malah justru untuk ketemu dengan teman-temannya, ketemu karo santri-santrine, karo muridnya, terhibur. Tapi dengan catatan jangan meceng, yaitu dengan pakaian-pakaian yang menarik gitu loh. Nah, nanti ya guru-guru sing dudo-dudo niku biar apa? Enggak tertarik atau gerbatin tok dhisik entek-entek tenono lek wis entek idahe ngoten lho. Titi tenono wis entek idahe ya. Ngoten. Pun. Wala junahalan ora ana dosa iku maujud alaikum ing ngatasi sira kabeh fima ing dalem perkara arratum bihi arratum niku kang meliringi. Apa meliringi niku nyindir. Nyindir niku takrid niku nyemoni. Arti menyebutkan orang lain tapi ada maksud, yang dimaksudkan adalah dirinya. Ya, dirinya sendiri, itu namanya takrid. Semonan atau istilahnya apa ya? Kalau bahasa ini niku napa ini? Lho, nyindir. Nah, biasanya lek nyindir niku hal-hal yang napa niku sifatnya niku negatif. Niki pelambang jodan ini. Enek pelambang-pelambang ngoten nek jodan ya. Meliringi lagi, meliringi niku bahasamu kitab. Bahasa kita niku lho. Kok ngekaki pelambang-pelambang ngoten. Ora jelas. Jadi ora apa-apa dalam waktu idah tentang hal-hal yang urusannya dengan geniku memberikan pahaman tapi tidak sesuai dengan lafaz cos pelengnya. Memberikan pemahaman tapi tidak cos peleng. Ini kenapa? Ya isyarah utawa ya seniku wau lah wis. Paham to nggih? Niku jenenge takrid, mentokaken utawa meliringi bahasa kitabe. Meliringi laukuti malamun dan pasti apa sih takrid kalau memang itu dibutuhkan. Wala juna alaikum fi ma'aratum pikiran mamin khidbatin nisa'i nyatane nglamar wong wadon al mutawaffa kang mati anhuna saking al sapa azwajuhunna pira-pira bojone anisa fil iddati ing dalam waktu iddah. Di dalam waktu iddah kalau mau kan tidak diperbolehkan untuk nikah. Nanti jawab itu ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asra, harus sabar terlebih dahulu, jangan sekali-kali menikah. Cuman bagi orang yang melamar diperbolehkan dengan cara takrid
dengan cara meliringi, dengan cara memberi pemahaman tok, tapi tidak jos peleng. Contone dipilih dakakaulil insan masalan kaya pengucapan menungso misalnya innaki la jamilah sampeyan janji cuan diklene gitu lho. Ini kan ya tak lamar to berbuni kok. Masih banyak penafsiran gitu. Sampeyan ya sih. Nyes. Untuk paman tajidu mislaki. Paman tajidu mislaki. Siapa coba? Tajidu kang nemu ya jidu kang nemu sapa man mislaki ing badane sira. Sapa wong sing iso nemu kaya sampeyan angel. Jadi saya sangat beruntung menjadi sapa wong sing iso nemu kaya sampeyan iki jan. Dadal wong sing kaya sampeyan iki sapa ora enek jan. Niku kan ya ora nglamar to tapi ya memberi harapan. Termasuk rupa rohibin fi. Ora usah khawatir, si akeh wong seneng karo sampeyan gitu ya. Niku termasuk ngelamar cara siri apa ora siri. Lah siri kan gak ketok niku. Jadi niku pelambang niku mangke sindiran apa-apa nih. Memberi maksud ngelamar tapi gak jos pleng. Gak jos pleng. Memberi harapan tapi gak langsung. Mulane niku angsal ya ngoten. Mulane sampean tak siap. Terus nanti sing wedok Mbak ora usah susah-susah. Sampai aku. Setelah lek sampean butuh apa-apa wis ngomong. Sampai tak bantu. Wis rasa susah, masih sampean ditinggali anak. Wis salah, aku siap bantu nang anak-anak iki. Ngene. Dan ini kan yo ora ngelamar aku bakal rewangi nang anak-anak iki. Tak rewangi ngurus anak. Niku kan niku angsal mboten niku angsal. Niku wis. Min khidmatin nisa mutawafana zaujuna au aknantum utawa menyimpan saja. Jadi niki kelakuan wong takziah. Betul wong sing krungu ditenono ya kan. Tanggal iki mulai iki tanggal pira iki. Berarti entek idahe tanggal sakmene iki catet di lawang. Saat itu di lawang begitu entek idahe langsung sowan. Nah sadurunge iku yo engko betuk dinane barang iki kudu ngirim beras. Engko menang luwe barang yo. Nukono blonjo, nukono oleh-oleh anak-anak iki. Ngene iki yo ngene iku. Nggo 100 dinane ya kudu ngoten. Niku ora muni apa-apa tapi aknantum nyimpan dalam hati. Gak masalah. Ai azmartum fi anfusikum tegese nyimpen sira ing dalem ati. Dadi panjenengan ngadepi wong idah dengan tidak terus terang hanya sebagai harapan atau hanya kok simpen tok ora apa-apa cuma sabar dhisik. Wong biasa mingkos dinikahina lah maksude nyimpen apa? Nyimpen mingkos dinikahina saking tujuan nikahi ing nisa ditenono ora kena perawane kena rondone saiki rondo temenan to. Aku masih ya sik ngarepno senajan kowe wis rondo walau kau sudah janda ngene kan ya. Tapi wala tasbiruhunna anhunna ini alimallahu annakum satadhkurunahunna bil khidbah. Alimah jane Gusti Allah yang ngerti
yen anakum ing temsun sira kabeh ku satat guna bakal nuturaken sira kabeh ing nisa. Dan aku Allah ngerti siapa yang mengancam akan merawat wala tasbiruhunna lan ora sabar sira kabeh angguna saking nisa. Dadi Gusti Allah ngerti lek kowe iku ora sabar ngempet, akhirnya fa abaka mongko menengaken sapa Allah lakum maring sira kabeh atak ridho ing mliringi. Di Gusti Allah ngerti lek awakmu enggak sabar untuk menyampaikan itu enggak sabar. Nah, makanya ya setengah-tengah ora usah meneng ya ora usah terang-terangan tapi dengan sindiran tok. Ini kemang rubba rohibin fik. Nah, terus dari Mbah Jelani kemang istilah tak rewangi ngrumati anak. Tak rewangi ngrumati anak istilah ora usah khawatir sampeyan. Dan iku termasuk ing ngoten. Cuman sing gak oleh iki walakin la tuwaiduhun nasirra. Walakin la tuwaiduna tapi ni ojo pisan-pisan janji sira kabeh ing nisa siron ing akad nikah ai akdan. Kenapa kok diarani siron? Karena nyebabno perkara sirri yaitu wati. Nyebabno perkara sirri niku wati. Oleh karenanya di sini didhawuhaken ya wis ora apa-apa kalau kamu hanya memberi harapan saja tapi tidak diperbolehkan untuk berjanji menjadi suami atau janji ngeloni ora oleh nikah dengan terus terang. Seakan-akan dari Allah walakin la tusrihu bil khitbah bi anta taqulu syarikan nikah, gak boleh kamu melamar dengan tegas dengan terang-terangan, nanti harus udan-udan dhisik. Terang-terangan gak oleh ngene wis salah. Golek wis mari idah ya sampean langsung tak lamar niku ora oleh. Ora oleh kan niku. Bahwa ya wis aku pesen nanti kita sekarang ya apa itu namanya ada ikatan wis pacaran kok akad nikah lebar iddah habis niku ora oleh ngoten niku. Jadi lihat lho ya. Lek panjenengan kate pesen oleh ora usah nangge cai, nangge waline ae. Lho. To nang dulure ora apa-apa niku. Ora dulure. Ngomong ngono lek sing gak oleh niku nangge sing wedok langsung. Lah waline ya ora oleh ngomong nangge sing wedok. Kenapa? Karena untuk mengungkapkan rasa duka niku lho. Rasa prihatin ditinggalkan suami. Lah kok lek selangsungan sing ganti kan akhirnya kabur pikirane ngoten. Kabur kanginan. Wis. Inna antaqulu qaulam ma'rufa tapi omongono illa angin atau tapi antakulu oleh ngomong sira kabeh aning temusne kelakuan iku tak dulu ngomong sira kabeh kaulam ma'rufa. Niku kaul sing diketahui dalam cara syariat, kaul sing apik, aja ditinggal mati terus kamu ngelamarnya itu sangat tidak pantes, ora pas, ora pantes cara syariat. Makanya ngomong sing pantes menurut syariat. Lha apa sing diperbolehkan yang pantes menurut syariat niku namung ay maurifasaan minat ta'ridi nyatane meliringi falakum zalik. Falakum mongko iku nang kedue sira kabeh zalika uti mengkono-mengkono tarik kena lek ditafsiri
utawa lek den ayate ya walakum mangko iku tetep kedue sira kabeh zalika utahe mengkono qaulam ma'ruf ora apa-apa lek ngomonge sing apik ngene kuwi ane ora langsung tegas. Wala ta'zimu niki iki lek iso dianu ayat ini kuwi ditelasaken mergo terakhir. Nanti pertemuan terakhir ya lah diparingi urip besok Sawal maneh ngoten niki. Niki pun nggih iki wis kepentak bae ini. Nggih niku mantak praya-praya. Ora entek. Wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablughal kitabu ajalah. Wala ta'zimu lan ojo nejo sira kabeh datan nikahi ing ngakati nikah. Ing ngakati nikah diojo pisan-pisan langsung kamu mengatakan saya akan azam nikah dateng panjenengan azam mantep ngakati nikah sampeyan ora oleh muga ben ora bingung. Hatta yablughal sehingga tumeka wal kitabu ketentuan saking iddah. Engko lek wis iddah entek karep-karepmu. Pokok wonge sepakat, pokok wonge setuju. Ataya belugal kitabu ajalah ing ajali niku yo watese tulisan, watese ketentuan, watese kefarduan. Niku 4 bulan 10 hari bagi orang yang ditinggal mati 3 persucian menurut Imam Syafi'i bagi orang yang ditolak. 3 perkhetan bagi menurut Imam Hanafi, kecuali wong sing hamil sampai melahirkan. Biayan tahi akan gambaran yang tontek niku tutup apa ajal sudah rampung sudah paripurna. Lalu ditidani dituisi di sandinge lawang jadi dan bendina ben ketok iki jam tanggal piro ngono kae. Ben ora kedisian siapa cepat dapat kae. Wa'lamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Wa'lamu ngerti ya sira kabeh Allah temen Allah iku ya'lamu ngedaleni sapa Allah maing perkara fi anfusikum kang tetep ing dalem awakira kabeh yakni minal azmi wa ghairihi sing duweni harapan arep nikah nuju nikah utawa sing murah utawa hanya sing sekedar menggoda saja ini Gusti Allah ngerti. Karena itu fahdharu ngedono sira kabeh ing obdatun nikah. Ayo fahdharu ayu akibakum yanto natrapi sapa Allah ing sira kabeh iza azamtum. Jadi Gusti Allah ngerti siapa yang menginginkan nikah, siapa yang akan ngakati nikah. Makanya takutlah kamu siksaan Allah kalau kamu akan menikah sebelum habis iddah. Wa'lamu annallaha ghafurun halim. Cuman janjine Gusti Allah untuk disiksa niki ora nang dunya. Lan niku wa'lamu ngerti sira kabeh annallaha iku ghafurun kang ngapura maring wong sing ngedoi. Halimun kang aris. Jadi gak langsung nyekso tapi bitakhiril ukubah kelawan ngakhiraken siksaan an mustahiqiyah saking wong kang haki ukubah. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariidah. La junaha
Gila iki sak padha jane. Iki dawa ki ini. Wis. Lan iki sebelum kita bahas, jadi seras kata yang blogol kita buat jalan itu wau maknane ngoten. Sekarang tinjuan dari hukum syariat. Cara hukum syariat pertama bahwa khutbatin nisa. Kalau wau diaturaken kalau dawuh Allah Ta'ala la junah alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa, ngelamar wong wadon dengan secara takrid, dengan cara meliringi diperbolehkan. Karena Allah Ta'ala mengerti kalau kamu juga menginginkan, gak kuat ngempet, makanya diperbolehkan untuk takrid. Akhirnya padahal takrid itu yang ngelamar. Dalam hukum syariat ma hukmu khitbatin nisa, bagaimana hukum yang ngelamar wong wadon? Dijawab, khitbatun nisa ala salasati aksam. Ngelamar wong wadon iku ono telung macem. Pertama, wong wadon yang boleh dilamar dengan cara meliringi lan terang-terangan. Jadi wadon sing boleh dilamar, boleh dilamar niku ya ditari niku, bukan seperti yang ada di masyarakat kita bahwa lamaran niku ngeteri jadah. Itu wis tradisi niku wis dadi nih kok. Jadi yang maksud ngelamar niku menari, nekokne ngono ya. Nekokne ngono. Nari nekokne, jawab. Di satu perempuan itu boleh dilamar dengan cara sindiran, juga bisa dengan cara terang-terangan, yaitu wong wadon yang tidak ada di dalam genggaman suami alias masih legal single parent. Single ngono ora single parent. Pokok single atau single parent. Juga tidak di dalam iddah. Kenapa? Karena beliau boleh dinikah, maka boleh dilamar. Sedangkan melamar itu sarana untuk nikah, makanya boleh. Lagi saya bilang-bilang sing ora ana wadon sing ora dalam tidak genggaman suami, tidak di dalam iddah itu boleh dengan terang-terangan, boleh dengan sindiran. Tapi aja gampang percaya karo sing wong wadon sing lanang sing ngamar-lamar ngono kae lek ora melok nekono ning bapake. Nomor 2, perempuan yang tidak boleh dilamar baik dengan cara terang-terangan atau dengan sindiran, yaitu perempuan yang ada di dalam genggaman suaminya, istrinya orang lain. Jadi lek wis dadi bojone wong liya, haram sampean ngelamar. Baik dengan cara sindiran atau terang-terangan. Ya, sampeyan iki saya akeh lho sing ngarepno. Iki ora oleh niku. Kamplengi sing lanang iki. Itu jan untung banget wong sing oleh sampeyan iki niku jan. Niku yo ora oleh niku pisan dipon dari bojone wong wae. Karena apa? Karena melamar kepada wanita yang masih di dalam genggaman orang lain ini merupakan merusak hubungan ke suami istrian. Merusak pagrayu. Itu haram. Demikian pula haram melamar baik terang-terangan atau sindiran kepada wanita yang sudah ditolak cuman dalam tolak rojai. Sebab tolak rojai niku di dalam hukumnya sama dengan genggaman pernikahan. Tolak rojai niku wis dijatuhkan tolak 1, cuma belum ten hakim ngene. Wis jatuhkan tolak 1 belum ten hakim. Kalau ten hakim niku wis entek idai malan wae. Kenapa? Gak cukup dengan balik maneh sebab buku nikah wis gak enak, catatannya gak enak. Kalau memang ingin catatan lagi ya harus pakai
daftar nikah lagi ngoten lho nih. Nah, belum rono saya tolak siji pelek. Nah ini sewaktu-waktu mengendaki belum habis idahnya, niku adalah boleh kembali, belum habis idahnya boleh kembali. Rojak tuki sama tak baleni maleh, ya ora apa-apa. Nah, mergo ditolak siji niku hanya uji coba, setelahnya pisah bagaimana rasanya, baik kok yo ora kuat yo akhirnya nyusul maneh. Nomor 3 boleh dinikah, boleh melamar hanya secara sindiran, tidak dengan cara soreh, yaitu wanita dalam iddahnya wafat. Itu yang disyaratkan di dalam ayat wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa, termasuk podo karo mutawafaan wanita-wanita yang ditolak bain dengan tolak 3. Makanya boleh nek wis ditolak 3 karo sing lanang, kita sowani untuk mengering-ering atau mengaring-aring, menghibur, wis ora usah susah, sampeyan masih ditolak 3 ora usah susah. Yakin bisa akeh wong sing ngarepno niku termasuk takrid enggak apa-apa. Tapi lek tasreh enggak boleh. Haramnya nolak dengan ngelamar dengan cara terang-terangan. Ini niku seperti yang didhawuhkan oleh Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Lama khusyisa at-ta'rid bi adamil junah, ketika ta'rid niku ditaksisno dengan tidak adanya dosa, niku didhawuhna kali Gusti Allah tidak dosa niku ta'rid. La junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa. Niki lek cara Imam Syafi'i, dalil mantuk yang berupa sifat, berupa istisna, berupa syarat itu menunjukkan ada mafhum. Ini ono mafhum yang berarti mafhumnya tidak boleh. Niku sing kembangaken sebagaimana yang saya terangkan beberapa hari kemarin. Banyak ayat-ayat yang semacam itu, di antara nih dawai Allah wala taqrabuhunna hatta yadhurna fa idza tatahharna fa'duhunna min haitsu amarakumullah. Lek wis adus ora apa-apa kok garap. Iki lek menurut Imam Syafi'i lek sak liyane lek durung adus gak boleh. Tidak durung adus gak boleh. Termasuk dawuh Allah Ta'ala wa yunazzilu minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bih. Allah Ta'ala menurunkan air untuk sesuci, yang berarti menunjukkan selain air tidak boleh untuk sesuci. Ini menurut mazhab Imam Syafi'i. Kalau dikatakan di dalam hadis ju'ilan al-ardu li masjidan wa turbatuha tahura, berarti tayamum selain dengan debu tidak boleh. Beda kalimat Abu Hanifah, bahwa ayat atau hadis yang menjelaskan tentang sifat itu perkara sing bedakno karo liyane berupa syarat istisna, itu tidak bisa diambil mafhum. Yang berarti di sini hanya mengatakan Allah tidak berdosa bagi kamu untuk takrid. Tidak berdosa bagi kamu untuk takrid. Yang berarti selain takrid gak boleh menurut Imam Syafi'i, karena yang diperbolehkan takrid. Berarti selain takrid, selain meliringi enggak boleh. Dan menurut usul fikih mestinya boleh, karena menurut menurut Abu Hanifah, usul fikihnya Abu Hanifah itu boleh untuk menjelaskan di dalam
la junaha alaikum fima aradtum min khidmatin nisa. Cuman karena ana ayati walakin la tu'idun nasirra. Nah ini yang melarang untuk tasreh, untuk menikah, aku janji nikah, itu bukan junah alaikum fima aradtum, tapi dawuh walakin la tu'iduhunna sirran. Ani la tu'iduhunna sirran, ojo janji nikah. Hukum kedua jawakan wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablughal kitabu ajalah. Ketika di dalam keadaan nikah, jangan sekali kamu mengakadi nikah. Kau oleh akadi nikah. Lalu bagaimana hukumnya nikah di dalam iddah, sahih am fasid? Ketika wanita itu dalam keadaan iddah terus dinikahno, nikahi sahih opo fasid? Dalam ayat niki Allah Ta'ala mengharamkan dalam nikah di dalam iddah ditolak atau iddatil wafat dengan dawuh wala ta'zimu, mantep, wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablughal kitabu ajalah. Berarti dalil ini mengharamkan akad nikah pada muqtadah. Berarti semuanya ulama sepakat bahwa akad nikah dalam keadaan iddah niku fasid, rusak. Lah, wajibu fasuli nahyillahi ta'ala, bisa jadinya rusak karena ada dawai Allah Ta'ala, ada larangannya Allah. Berarti kalau diakati dan wabuni ayah dan diteruskan, mari akad teruskan, berarti nikahnya harus dipisah, harus dirusak, haram untuk dilanjutkan menurut mazhab Imam Malik dan menurut mazhab Imam Ahmad. Berarti masya Allah, ketika di situ sudah nikah dalam keadaan fasad, dalam keadaan iddah, itu harus dirusak dan menjadi mahram, menjadi haram selama-lamanya. Berarti gak oleh rabi maneh. Kan maksudnya sing ngelamar, sing nikah memang gak boleh baleni selama-lamanya menurut pendapat Imam Malik karo pendapat Imam Ahmad. Berarti malah yakin nikahuna abadan indahuma. Tidak halal nikah selama-lamanya. Man ta'ajjala fi ghairi awani wa qiba bi khirmani. Wong kesusu belum waktunya malah susu terhalang. Mulane aja kesusu. Lah mboten kesusu daripada kesikut, ya kesusu marano disikut. Lah gitu. Kesusu marano disikut. Kenapa? Karena Sayyidina Umar menghukumi dengan haram mu'abbadah, haram selama-lamanya. Kenapa? Li'anna istahalla malam yakin mala yakin. Sebab dia niku menghalalkan barang yang belum halal. Akhirnya dihalang-halangi untuk selama-lamanya, seperti orang yang membunuh kepada orang tuanya untuk segera mendapatkan warisan, malah justru dihalang untuk mendapat warisan. Kesusu masalahnya. Iman ta'ajjala fi ghairi awalin qiba bi khair. Mani orang yang tergesa-gesa belum waktunya akan dihalang untuk mendapatkannya. Mulane sabar dulu. Cuman tadi dipadakno karo mateni wong niku lho, mateni niku untuk mendapatkan warisan, rupaya oleh warisan wong kesusu dipateni. Niki akhirnya tidak akan mendapatkan warisan selamanya. Tapi menurut Abu Hanifah dan Imam Syafi'i ya cukup dirusak. Kalau jika sudah keluar dari iddah, maka yang
karena al-akid khatiban minal khuttab, berarti wong sing ngakiti mang ya ngelamar anyar neh ngono lho. Jadi salah satu daripada khuttab, dari bagian daripada orang lamar masuk di dalam dawai Allah, fa idza kata yang itu ya kata yang bergol kita buat ajalah. Terus kalau dawai Allah nih komang fa idza qadai wa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min khidbatin fi anfusihinna fi anfusihinna ora apa-apa ketika sudah habis iddah, berarti dilamar gak masalah. Berarti ya malam yang abad orang terus-terusan karena al asra'at annahu la tahrum hukum masali orang haram dicoba ada dalil dari Quran atau hadis atau ijma, sedangkan di dalam masalah ini tidak ada dalil Quran, hadis dan ijma. La fatwa sahabat cara Imam Syafi'i enggak bisa dipakai. Kenapa kok rasa dipakai kaisa mengikuti Imam Hadrannya sahabat kalau tidak ada dalil yang sore? Sebab al mustahid la yuqallidu mujtahidan akhar. Wong mustahid enggak boleh taklid kepada mustahid lain. Makanya sampai Imam Syafi'i ndawuhaken kaifan nuqallidu man lau asharona la ahujjah anhu la qasamtu anhu. Bagaimana saya harus mengikuti kepada orang andai kata satu periode dengan saya akan menolaknya, saya akan berhujjah kepada mereka. Wah, ini Imam Syafi'i katoke jan keras dalam masalah ini. Artinya keras dalam masalah ini niku beliau tidak memperbolehkan, beliau niku tidak berani, tidak mau mengikuti kepada siapapun kalau memang itu hanya hasil ijtihad. Nah, berarti bagaimana ngamalkan ijtihad dewe? Walaupun yang dawuh niku sahabat, fatwa sahabat, kalau memang dasar ijtihad tidak boleh, tidak wajib ikut. Nah kalau dikatakan alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rasyidin al-mahdiyyin bagaimana? Gini ku ya coba sing sepakati khulafai rasyidin tidak hanya salah satunya. Jadi kalau memang beliau niku dawuh berdasarkan dalil ya diikuti, kalau tidak berdasarkan dalil tidak. Dan dia mengatakan inna zina adhamu minan nikah fil iddah. Fa idza kana zina la yuharrimu alai tahriman mu'abbatan fal waqu bi syubhatin akhrabi adami tahrim. Mergone nik zina niku cara Imam Syafi'i menurut dan Imam Abu Hanifah luwih gedhe dosane tinimbang nikah. Tinimbang nikah di dalam iddah. Wong zina saja itu tidak mengharamkan selamanya kok, padahal itu ya ta'ajjul durung waktune halal wis rasakno malah ya. Durung waktune halal wis dirasakno. Lah nggih, wis nangge kesusu dhisik. Kalau orang zina saja tidak mengharamkan nikah, malah diperbolehkan untuk yang nikah yang zinani. Ane azaniyatu la yankihuha illa zanin au musyrikun wa hurrima dzalika 'alal mu'minin. Loh kalau gitu wati dengan syubhat lebih patut untuk tidak diharamkan. Apa yang dinukil dari Sayyidina Umar ini faqad nukila faqad sabata ruju'anhu. Ada dalil yang berindikasi bahwa Sayyidina Umar telah merujuknya, mencabut fatwanya. Tapi rujuk dari fatwa tidak berarti menghilangkan fatwa yang pertama. Karena al-istihad la yunqadu bil istihad. Istihad ini tidak bisa dirusak dengan istihad.
Karena Sayyidina Umar